Halleluja, võtame istet. Ma mõtlesin Indrekut kuulates, et see on üks huvitav jumala huumor, kus inimesed maksavad sellest, et evangeeliumi kuulda. Pole paha. Kui nad kuulsid Mooses lugu, isegi minu üks töökaaslane läks sinna, eks ma nüüd pommitan teda, kui ma teda esmaspäev näen, et mis tagasi sidelt tuleb. Aga jaanipäev on peetud, kõik on, kes on veel reisi peal, kes on puhkustel, aga hea on olla jumalakojas. Ja teatud mõttes loomulikult sa üllatu, mis on see teema, mille sisse me täna tuleme, aga öeldakse, et lubadus ei ole hea anda. Ma püüan anda selle lubaduse, et ma teid siin kaua, väga kaua ei grilli, kuna on täna selline tõeliselt äge ilm, aga see on ainult esialgu lubadus, nii et vaatame, kuidas reaalsus välja kukub. Läheme Luuka evangeeliumi ja esimesest peatükist loen 10. salmist kuni 17. Kui kogu rahva hulk palvetas õues suitsutamistunnil, ilmus tale issanda ingel seistes suitsutusaltari paremal pool. Teda nähes Sakarjas kohkus ja kartus langes ta peale. Aga ingel ütles talle, ära karda, Sakarjas, sest sinu anumist on kuuldud ja su naine Elisabet toob ilmale poja ja sina paned talle nimeks Johannes. Ja temast on sul rõõmu ja hõiskamist ning paljud rõõmustavad tema sündimisest, sest ta saab suureks issanda silmis. Ta ei tohi juua veini ega muud vägijooki ja ta täidetakse püha vaimuga juba oma ema ihus. Ja ta pöörab palju Iisraeli lapsi issanda nende jumala poole. Ja ta ise käib tema eel ja vaimus ning väes, et pöörate isade südant laste poole. Ja sõna kuulmatuid õigete meelsusesse, et kujundada issandale valmistatud rahvast. See on tänase jutlus algtekst ja tänase kõne pealkirja võiks panna vaadates Risti Johannest. Jeesus ütles ühed huvitavad sõnad Risti Johannese kohta, et inimesest naisest täpsemini ei ole suuremat sündinud kui Risti ja Johannes. Ja ma mõtlesin, see on kummaline nüans, nii nagu Indrek tõi välja selle natukene teises võtmes, et kui selles maailmas ma olen erinevaid selliseid tabeleid näinud või mingit inimeste arvamus, kus on kokku pandud, millised on need inimesed, kes läbi ajalu kõige rohkem on seda planeeti maa mõjutanud. Ja üllatus, seal sees ei ole Risti ja Hannest. Seda ei ole selles. Sa võid vaadata, googeldada, teatud mõttes täna nagu Google, doktor Google ütleb sulle kõik, me ei võelda peaaegu kõik, aga sa võid vaadata, teda ei ole sinna sisse pandud ja sa mõtled, et huvitav, kui sa kuuled seda kirja kohta ja mõtled, et seal on nagu täiesti lahknevus, ühed on nagu vasakul pool ja teised on parempool pool, et kuidas see on. Ühel viisil see peegeldub seda nagu kontrastust, mis on nende hinnangutega, mis on selles maailmas ja kuda Jumal näeb. See oli Jumala hinnang. Jeesuse läbi, kui ta ütles Risti Johannese kohta, et naises sündinud ei ole kedagi suuremat kui tema. Aga see, mida me täna teatud mõttes nagu lahkame või see, mida Jumal on minule südamele pannud, on see, mida me võiks, kui me vaatame Risti Johannese peale ja kui ma küsiks mingeid märksõnasid, nagu sa oled arvinud, et ma ei lase väga palju istuda, tihti küsin kaasa, vaatan kellega otsa, et ütle, mis sa arvad? Ma ei tea, oled sa arjunud sellega, aga üks asi, mida mina, kui ma vaatan Risti Johannest, siis ma näen midagi temas ja see midagi on see, et Jumal kutsus teda ühte rolli. Ja see on see, kuidas tänases võtmes võiks seda vaadata. Ja ma tõepoolest usun, et see ei ole lihtsalt nagu üks selline suur kuju Jumala poolt välja valitud, keda me võiks vaadata. Teatavasti, kui ma tõieti ütlen Ermita, siis peaks olema Risti Johannest üks väga huvitav kuju tehtud
oli see Taavetist, ma nüüd mõtlen, mul võib korra sassi minna, aga igal juhul temast on ka tehtud selline huvitavaid kujusid, et milline ta võis olla, sest ega keegi väga täpselt enam ei mäleta, sellest on ikka tõeline nöelda, aja ühik mööda läinud. Ja vahest me ei oska nagu paraleeli tõmmata, kui me loeme seda Risti Johannese lugu, okei, Jumal kutsus ta välja, sellised sündmused oli ja sel on mingi kalduvus otse kui jääda sinna ajalukku ja me nii kui ei oska siukest paraleeli tõmmata, aga tegelikult tema loos on väga otsesed paraleelid sinu ja minuga. Esimene on see, et Jumal kutsus teda ühte rolli ja üllatus, Jumal kutsub ikka veel sind ja mind teatud kindlasse rolli. Ja kindlasti sa mõtled, et ahaa, kas ma tean seda? Kohe vaatame, siin on väga põnevad sellised aspekte, mida teada. Tead, üks on kindel. Me elame ajas, või mis minu jaoks nagu kaardistab ära selle aja hetke, kus me elame või teatud mõttes ka selle ühiskonna. Me elame ajas, kus me põrkume kogu aeg kokku just ühiskonnaga, kus inimestel on selline segadus sees. Ja me nagu ei oska midagi teha ja psühholoogid lahkavad, andes diagnoose, see on põhjus, teatavasti tänapäeval on kuri lapsepõl kõigel süüdi, kus sees mina tean väga vähe inimesi, kes ütlevad, ooo, mul oli super lapsepõl. Kuidagi inimene vaadates mineviku nii palju võtab negatiivsed kaasa, et jääb selline tunne, nagu ma oleks elanud hirmsas sõja ajas ja seal lapsepõlles nagu ei olnud väga palju midagi meenutada. Aga see selleks. Aga mina olen avastanud, vähemalt jumalasena alusel, ma avastan seda üks põhjus, miks inimestel on selline segadus sees ja mulle tundub, et siin võiks ka kaasata kristlasi nende inimeste hulka, on see, et me just kui nagu ei tea, mis on see roll, kuhu Jumal on mind kaasanud. Muidugi me võime öelda, põhjused on erinevad, aga ma usun vaadates Risti ja Johannest väga kindlad seda, et Jumal kutsub tegelikult igat üht mingisse rolli. Et ei ole nii, et ainult nöelda, nagu tihti koguduses öeldakse, et pastor ja siis ülejäänud on mõnusad pingilistujad. Ei ole tegelikult nii, et igal ühel on üks roll. Aga vahest me ei oska ära sõlastada või ei oska otsida seda rolli ja kuidagi võibolla me ei ole teadlikud, kuidas sellega tegeleda. Aga täna on igal juhul see koht küsida, et kas ma olen teadlik sellest rollis, kuhu Jumal on mind kutsunud või kuhu Jumal on kutsumas. Miks on see oluline? Tegelikult on nii, et elu pakub meile kõigile. Kui sa vaatad oma elu olenemata, millises elukaares sa oled, elu pakub kõigile rolle, mingisuguseid. Ja tihti me jälle ka ei sõnast ära, et mille alusel ma valin neid rolle. Kuidas ma ütlen jah või ei mingitele pakkumistele ja ma arvan, me kõik oleme nõus sellega, et juhus ei ole just parim vastus. Osad vastavad niimoodi, et no, juhtus nii, läks nii. No juhus ei ole väga, väga hea vastus. Aga ma usun, see on sobilik koht mõelda sellele, et tegelikult kui Jumal kutsub meid mingisse rolli, kui Jumal kutsus Johannest mingisse rolli, siis ta sobis sellesse. Vaata, teatris on niimoodi, kui tehaks üks roll, mingi, mis iganes teatrid üks, seal on alati kas meesroll või naisroll, sinna otsitakse pingsalt õigeid kandidaate. See ei ole nii, et paneme 10 pirjo või loogutada või vastu hakata. Ei ole nii, et panakse 10 näitlejat ritta ja öeldakse, et paneme nüüd silmad kinni, ütleks number 6, loeme 6, sinu võtame. See ei ole. Aga vahest meil on just kui selline tunne, et kuidagi Jumala pooles see käib nii. Tegelikult ei ole. Samamoodi, nii kui teatri ja filmi maailmas otsitakse pingsalt seda isikut, kes lööks selle rolli särama ja tooks selle just sellise resissööri võtmenurgalt eriliselt esile ja võidaks mingid auindi. Samamoodi Jumal on tegelikult sind ja mind kutsunud ühte rolli, mida ta on hoolikalt disainis. See ei ole üldse juhus, vahest meile tundub nii lihtsalt inimestena, et see on juhus. Samas mõtlesin kohe sellele, isegi kui näitlejad valitakse välja mingisse rolli, näiteks öeldakse, et ta on isikuse omadused sobivad, siis võib-olla
see on kift lugeda isegi näiteks filmi maailmas. Mõni näitleja peab juurde võtma, 10 kilo juurde. Muidu sa oled, no ei näe siuke välja. Mõni peab kolinal alla võtma. Teine peab endale siukse abeme kasvatama, et pühi või põrandad. Et need rollid on tead täiesti erinevad. Ja me vaheste nagu sobita sellega, et tegelikult on need filmi tegijad õppinud Jumalalt, mitte vastupidi, mitte Jumal ei ole õppinud neilt. Ja vaata, kui sa niimoodi selle asja ära ühendad, siis sa mõtled, et see asi käib täiesti teispidi. Nüüd, mis on selle Jumala rolliga käib kaasas? Esiteks, on sobilik meelde tuletada ja on hea endale öelda, ma sobin Jumala poolt valitud rolli. Nii nagu Johannese kohta öeldi, et ta on hüüd ja hääl kõrbeks. Minu pärast sa võid oma kodu, kui sa ütled, et kodu on kõrb hüüda. Ma sobin Jumala poolt valitud rolli. Tead, see päästab midagi lahti, see tekitab midagi. Meie häälel on üks unikaalsus ja mõju ja toime ja seda on oluline meelde tuletada. Ja tegelikult iga inimene, kes on filmi ja teatrimaailmaga kokku puutunud, ta teab, kuidas need kõik oma häält harjutavad ja kasutavad. Ja siin on sobilik meelde tuletada, Risti ja Hannesel see kõrbe kogemus ei olnud üle üldse. Uso mind ta ei lugenud seal liivaterasid. Ei võtnud ka päikest. See kõrb ei ole üldse see koht, nii kui eestlase meelistegevus päikest võtta. No ei ole see. Ta ei lugenud seda. Aga ma arvan, üks osa, mida tema tegi, ja ta õppis seal kindlasti palvetama ja kõike muud, aga ta õppis oma hääle mõju. See oli tema kool, kus ta oma hääle mõju õppis rakendama. Aga igal juhul, et maanduda siia tagasi, on see sobilik endale öelda jälle seda. Ma sobin Jumala poolt valitud rolli. See Jumala poolt valitud roll on, seal on alati mingi unikaalsuse element, sest seal on mingid komponentid, mida sa kuskilt mujalt rollist ei leia ja selle sisse me hüppame kohe ja ma usun, need on need võtmed, mida me kristlastena vajame, et selles Jumala rollis mõnusalt olla ja nöelda, lasta Jumalal teostada seda, mida Jumal tahtis teha, kui näiteks Johannesele mõelda, no ikka on ikka latt selles mõttes. Musun sa mõtled kaas, et ta ju vanemad rääkisid seda. Ega vanemad ei peintud seda kuhugi nii-öelda sahtli alla, see, mida ingel kuulutas, kõik see, mis toimus, vaid nad rääkisid seda talle edasi, see veendumus kasvas teda. Selle juurde me tuleme ka veel. Aga esimene punkt, mida mina tooks esile, on see, mis on selles Jumala rollis, kui me astume sellesse rolli, on see, see on üks sisemine teadmine, mida me inimestena vajane. Kas sa tead seda, et see meie sisemaailm on tegelikult olumsem, nii nagu jälle Indrek ütles, et see sisemaailm on tegelikult palju olumsem. Sest vaata, me elame jälle täna maailmas, kus on nii lihtne välisega nöelda ära petta. Näiteks panen, ma ei tea, no mis on täna... Valtman on kokku korjanud pilli, aga ütleme siis meeste maailmas, no Hugo Boss ülikond, tulen, panen ilusti selja ja võib tunduda nii, et jube lihti minuga on kõik korras, nii välised kui sisemselt, aga see tegelikult on sisemselt. Võibolla väliselt, jah, aga see väline ei põhjusta ju seda, et mu sisemselt kohe kõik on korras, ehkki hea välja näha ja korralikult riidesse panna on minu arust täiesti okei, mulle isenesest meeldib, aga saad aru, seda sisemist teadmist see ei anna. Aga vaata, kui meie astume sellesse Jumala rolli, kuhu Jumal meid kutsub, siis see annab meil ühe sisemise teadmise, et ma oma elupäevi elan õieti. See annab ühe vaimuliku kaalu sinu ja minu elule, olenemata isegi sellest, kui sa kunagi siia kantsisse näiteks astu. Osa inimese ütleb, et ma ei taha kantsisse kunagi astuda. See on tead. Ei taha avaliku tähelpanu. See ei ole üldse sellega seotud. See on pigem selle Jumala rolliga, kuhu sind on tõmmatud. Järgmine asi, mida mina näen Johannese puhul, mis jälle meile tänases ajas nagu tundub natukene imelik, on see, et Risti Johannes oli, tahab keegi pakkuda? Esimene rida väga ootlik. Okei. Johannes oli tegelikult õnnelik. Risti ja Johannest oli täielik õnnelik. Ma ei tea, täielik nii-öelda õnnelik mees. Ma ei tea, milline pilt on sinul Risti ja Hannest. Vahest me kujutame ette, et see no jah, rohu tirts oli siin apu näoga käis, et pean minema, sõnum on ka, ei saa. Kui mina mõtlen Risti ja Hannesele,
siis mina ei näe sellist meest. Miks? Paar põhjust on. Jumala sõnale toetun, isiklikule kogemusele ja Jumala olemusele. Aga kuidagi viisi, midagi jälle nii kasutades Indreku sõna, et kuidagi viisi meie ei pane tihti otsi nagu kokku, ei ühend ära ja kuidagi on aru saamine vähemalt õhus, et see Risti ja Hannel ka oli suht siuke õnnetu tüüp. Ja muidugi see paneb meid nagu küsima tegelikult, et mis tegi teda õnnelikuks. Mina usun kindlalt seda, et see õnnelikuse tunne käib Jumala rolliga kaasas. Vaata, see on midagi sarnast nagu presidendiga reeglina käib turvamees kaasas. Ta ei pea palkama endale turva. See lihtsalt käib taga kaasas, see on ametikirjeldus. Samamoodi, kui sina oled Jumala rollis, siis see õnne tunne käib sinuga kaasas. Sa ei pea seda nagu tühja kummi endasse pumpama, et oi, ma olen õmmelik, olen. Tuhat korda korrutad, siis juba natuke just kui nagu hakkaks uskuma, et äkki olengi. Ei, see on midagi, mis käib sinuga väga reaalselt ja praktiliselt kaasas. Ja muidugi meil on kohe suur küsimus tänapäeva mõiste selle, et mis on siis see nii-öelda õnn. Ja ei hakka sinna raha suunas üldse vaatama, aga see tegelikus, ma arvan, kui sa aruka inimesena analüüsid, siis selles õnne tundes seal on väga palju erinevaid komponente. Ja ma tahaks nagu mõne üles tõmmata, et me nagu näeks seda ja et meil sisemiselt oleks indu öelda Jumalale jah selles rollis, kuhu meid on kutsutud. Esiteks selles rollis on üks huvitav asi ja selle nimi on midagi, mida jälle ei saa kuskilt siit ühiskonnast ja selle nimi on igaviku maitse. Ja võib-olla sa mõtled, et mis asi see on, kus seda tabletti saab. Ma loen sulle kogu ja kirjast, kogu ja raamatust õieti midagi. Kogu ja 3.11 on öeld nii. Kõik on ta omal ajal hästi teinud, see kõik ehk Jumal. Ta on nende südamesse pannud igaviku ometige, et inimene mõistaks Jumala tehtud tööd algusest lõpuni. Ma mõissin, et neil ei ole midagi paremat kui rõõmus olla ja elu nautiga. Seda on kirjutanud üks targemaid mehi koguja. Ehk teise sõnu, inimene otsib, kui sa vaatad jälle inimese, kes on ka maailmas, nad otsivad seda igaviku maitset alateadlikult. Piisab sellest, kui vaadata mingid reklaame, kus mängitakse sellega, et õhutada midagi siin tegema. Kui sa oled Jumala poolt kutsutud selles rollis, siis igaviku maitse käib sellega kaasas. Ja see on midagi sarnast, nagu sa ei saa oma varju eest ära joosta, et okei, jätaks oma varju siia, paneks minema varjeb maha siia helendama. Ei ole, see käib kaasas. Jumala rolliga käib see igaviku maitse kaasas. Järgmine asi, mida mina näen, on see, et iga sellel rollil on üks mõju. Jälle, on tehtud erinevaid uurimusi ja nii-öelda puuritud ja uuritud inimest, et mis siis inimesele lõpuks mõjub, eriti tänapäeva põlgonda. Teate, võib-olla see üllatab meid, aga noore põhiline vastus ei ole, siin täna ei ole eriti noori nagu vanusest lähtuvalt. Noorte vastus ei ole see, et nad tahavad edu, kuulsust, raha. See ei ole esikohal, ehkki me võiks eeldada võib-olla, et see on see, mida kõik taga ajavad. Tegelikult ei ole. See põhivastus on teatamist. Tahab keegi pakkuda? See on see, et minu elul oleks tähendus. Kui sa võtad tänavalt ühe noore ja nagu arutada südame lahti ja jõuad selle tegeliku asja, siis ta ütled, siis see on see vastus, mis sealt välja tuleb. Nüüd meie elame selles ühiskonnas, kus on need arvamusliidid ja see on see, mis see protsess see käib, kuidas nad tahavad noori mõjutada, sest seda on uuritud. Nüüd Risti ja Hannesega on huvitav lugu. Ma loen Mattuse evangeeliumis 4-6 salm, mis näitab tema tulemust. Võeti viiendast salmist võiks võtta juba. Siis läks tema, ehk Risti ja Hannese juurde. Nii, kohad. Aha. Tema juurde Jeruusalemma ja terve Juudama ja kogu Jordani
ümbruskorra rahvas, kus sa kujuta ette, me võiks täna öelda, et terve Tallinn, mida ainult me ei räägi Viimsist, terve Tallinn ka tuleks Risti ja Hannese juurde. Ning kui nad olid oma patud üles tunnid, olid Ristis Johannes nad Jordani jões. Samas see iseloomustus, mis tema kohta antakse, ei mitte midagi välist. No ütleme jälle, kui tänaseid paraleeli tõmmata, ei olnud tuntud ülikond. Kaameli karvades kuuv, nahk vöö. Et, aga ometigi see mõju või selle rolli mõju, kus tema oli, oli selline, et kogu see ümberkordne rahvas tuli. Ehk teise sõnu, see käib kaasas. Ja ma olen nõus. Et meie ei määra seda mõju, ega ma arvan, Risti Johannes ka ei määranud seda rolli mõju, aga kui Jumal kutsub siin mingisse rolli, sellel on mõju. Ma olen sulle rääkinud seda, kuna ma olen pikalt ühe töökohal töödanud ja nüüd hakkab see nüüd otsa saama, siis üks päev ma läksin tööle ja ütlesin Jumalale nagu vaikselt oma mõtetes, et no Jumal, siin ma olen nüüd kaua töödanud, ühtegi inimest ei ole Jumale juurde tulnud. Täpselt see päev tuli üks inimene oma nöelda, asjaga Jumala juurde ja täna on ta Jumala riigis. Ehk taas on see, kui sa oled Jumala rollis, siis sellel on mõju. See on väga praktiline. See ei ole üks kauge lugu Johanneses seal ajaloost, kus Jumal tegi vägevat asju, aga see on väga praktiline sinu elus. Ja see on jälle üks küsimus, mida ma panen siin enne suvepuhkust küsima või suveaega. Kuidas sinul läheb selle rolliga? Ja kui sa jälle vaatad Risti Johannest, see oleks mõeldamatu inimlikult midagi sellist. Sa ei saa reklaamiga sinna kõrbesse neid sikutada. No ei olnud selliseid vahendid. Ometigi see kõik juhtus. Mõeldamatu inimlikult teha. Mis asjas on? See on Jumala töö, kasutades Johannest selles rollis. See, mida ma tahan öelda täna sulle, on see, et Jumalal on sulle üks roll. Ära ala hinda, ära võta seda kergelt. Nüüd on üks kurb, öelda, keerulisem asi või mitte kurb. Alati on valik, on see kurb asi. Alati on valik, sest nii nagu Risti ja Hannes, kui ma vaatan, Jumal ei pane kedagi mingisse vägisi mingisse rolli. Sind ja mind. Kas sina tead kedagi... kes on vägisi pandud näiteks Jumala plaanis mingisse rolli. Ta tegelikult ta ütleb, oi, ma ei taha seda teha, aga mind on, no ütleme, piiblis on nöelda Jeremia lugu, sest see kutsumine oli suur, aga pärast ikkagi ütles, jah. Aga selle rolliga on midagi huvitavad, selle Jumala rolliga, mul on kaks punkti, mida ma siit tahaks esile tuua. Johannesel olid isa ja ema, kes teatud võttes aitasid tal valmistada selleks rolliks. Oli profeteeritud, oli üleloomulik ilming, ingel. Ja vaata nüüd tänases päevas, võibolla sina oled sellise koha peal ütle, et üks osa oli puudu. Võibolla ei olnud isa, võibolla ei olnud ema, võibolla sa ütle, et mul oli mõlemad puudu. Võib olla. Aga on midagi. Ja see midagi on see, kui Jumal on sinu isa, siis kogudus vaimulikus mõttes on sinu ema, kes aitab sind ette valmistada selle rolli jaoks. Ja vaata, need, kes on sellele pihta saanud, need pühapäevaselt teenistuselt üldiselt ei puudu. Sest selle Jumal valmistab, see on Jumala printsiip, kus ta valmistab sind selle rolli jaoks, kuhu ta sind on kutsunud. Ja see ei ole kirikus istumine, üllatus, üllatus. Aga ma tahan öelda, ära ala hinda seda. Järgmine, mida võiks esile tuua vaadates Risti ja Hannest, on see, et kui vaadatate näiteks kuulsaid näitlejad selles rolli võtmes, siis tihti nad ütlevad niimoodi, et ma tulin sellesse rolli, ma lugesin seda rolli. Oled sa oma rolli lugenud, siin on ühteist kirjas, Jumala vahin teeb elavaks. Siin on, aga nüüd lõplik otsus tuleb ikkagi igal ühel endal langetada, aga seal on midagi, mida enamus need kuulsad näitlejad esile toovad, annan jälle võimaluse kaasa hüüda, kas keegi teab, mida nad ütlevad. Kas keegi teab, mida enamus neid näitlejad ütlevad. Ja see ei ole selline, noh, et meedia viisakus, et teeme businessit, müüme mingit ideed inimestele maha, vaid see on see, mida nad päriselt räägivad. Tead, mis see on? See on see, ma tulin sellesse rolli, sest on eesõigus töödata selle režissööriga.
Seal on erinevad kuulsad nimed me, nii teatrimaailmas kui telemaailmas ja meediamaailmas, filmimaailmas. Aga mõtle, kes sind kutsub? Jumal. Sind ja mind kutsub Jumal sellesse rolli. Kas sa tõmbad seda paraleeli? Võiks tõmmata. Siis Jumal saaks meie elude läbi teha seda, mida ta igatseb. Järgmine, mida ma näen, kui ma vaatan Risti Johannest, siis ma näen seda tulemust. Me lugesime, palju inimesi tulid ja lasid ennast ristida. Mina sõnastaks seda niimoodi, et selles rollis on üks tulemus. Kas teate, mis inimest kõige rohkem laastab? Kõige rohkem laastab inimest seda, kui panna inimene tegema mõtetud tööd. Muuses seda on katsetatud. Teise maailmasõja ajal koonduslaagrites, et inimene, mis see õige sõna on, aga igal juhul lihtsalt, et inimene ei oleks lihtsalt seal aia taga. Sakslased mõtlesid välja huvitav asja. Mõtlesid nimelt välja selle, et lasid nendel vangidel või sunnitöölistel, kuidas on õigem nimetada neid, igal juhul nad lasid ühe mullahunniku paremalt vasakule tõsta. Nad tegid ära selle. Ja võibolla mõtlesid, et nagu olulist seost ei tõmba, mis on see praktiline asi või mis on ebapraktiline, siis nad lasid tagasi tõsta paremalt vasakule. Niimoodi nädal aega. Kuni jõudis kätte üks koht, kus inimestel läks üks lamp põlema. See, mida ma teen, mida mind sunnitakse tegema, see on täiesti mõtetu tegevus. Kas keegi teab, mis juhtus? Inimeste psüühikas tektis üks kollaps. Inimesed hüppasid vabatahtlikult traataja vastu, kus oli elektrivool sisse, et ennast ära tappa. Sest midagi nende psüühikas läks nii sassi, mis ütles, ma ei ole loodud selleks, et teha mõtetud tööd. See peaks meid kõnetama. Samamoodi meie ei ole loodud selleks, et mõtetult oma elu ära elada, et mõtetult oma päevi ära elada. Ja nii nagu Risti ja Hannese tegevusel oli tulemus, siis ka see paraleel, kus Jumal kutsub meid oma rolli, seal on üks tulemus, üks vili esile tulemas ja tihti on see palju suurem, kui meie arvame. Ja et ära alahinda Jumalat. Teine asi, mis mulle meeldis, või juba õeti väga mitmes asi, mitte ainult numbri poolest teine, et selle rolliga, kuhu Jumal Johannes kutsus, aga ka sind ja mind kutsub, sellega käib üks teadlikus kaasas. Mina ei tea, kuidas sina kiriku maailma tunned või palju su tunned, aga mul on tunne, et meil on vahepeal sellega probleem, kus keegi ütleb, et mina tean. Või mina arvan, tegelikult ei tohiks olla. Ja meil on siis ka teine probleem, kus inimesed ütlevad, et ma ei arva mitte midagi, et ma olen täitsa tühi koht. Huvitav on see, et kui sa loed näiteks Mattuse 3.11, siis Risti Johannes seda ei arvan. Tema ütles väga selgelt, mina. Ta oli väga, me võiks täna öelda, eneseteadlik. Ja mu point on see, kui Jumal kutsub sind mingisse rolli, see teeb sinust isiksuse. Ja ma loodan, et selle koguduse osana vähemalt sa praktiseerid seda arvamust, et sa jääd ikka isiksuseks. Sa ei muutu kellegi sarnaseks. Sul, nüüd, sa kasutad seda oma isiku omadusi kõige paremas võtmes. Seal ei olnud sellist suhtumist, oh, mis nüüd mina, äkki keegi teine. Ta oli väga teadlik. See suhtumine oli paigas. Järgmine, mida ma Johannese pool näen, on see, et see kindlus temas. Tead, me vajame kristlasi, kes on kindlad oma usus, kindlad oma moraalis, kindlad oma eluhoiakus. Me vajame sellised. Ja Jumala roll teeb tegelikult meid selliseks. Vaata, mida Mattuse 3:7-10 ütleb. No kui, see on öeldud nii. Aga kui ta nägi, siis Risti Johannes, palju varisere ja sadusere ristimisele tulevat, ütles ta neile, rästikute sugu, kes teid on hoiatanud põgenema tulevase viha eest, kantke nüüd meeleparandusele kohast vilja. Siin ma jääks peatuma.
Ei, no päris kõva ikka. Ma ei tea, kas sa oled kirikus, kus sellist asja on öeldud, kellega sa räästikute sihitus. Ma, õnneks ma ei ole olnud. Ja tead, ega ma ütlen sulle ausalt, ega ükski pastori tahaks võibolla inimlikult isegi seda, võibolla mõni on erand, ei välista, aga sellist sõnumit nagu, no on ikka julgus, ma ütlen. Ma võtaks võibolla, ma ei tea, pool aastat mõtlemise aega enem kui suu lahtideks sellise sõnaga. Ja vahest me nagu peaks mõtlema, et kelle ta siis seda ütles. Mõtle, ta ütles seda vaimulikule eliidile tolla aja. Tolla aja variserid ja saduserid olid vaimulike eliit, kes piltlikult öeldes oleks pidanud Jumala tundma ja teadma. Sellise pirni lajatas ära, no on ikka julgus. Ja mis mina siit üles nopiks? Jumala rollis olemine teeb kindlaks ja julgeks. Tead, me iga ühe elus on kohti ja nurki, ka minul pastorina, kus sa pead kindlaks jääma Jumalale. Ega Johannes oleks võinud ka ju nüüd selle asja ära lahjendada ja nende variselide kuidagi meele järgi olla ja selle ilusaks selliseks ümmarguseks tulla teha. See ei ole mugav ja kerge, aga ta jäi kindlaks ja ma näen nagu seda sidet, et Jumala poolt rollis olemine teeb kindlaks. Teine, mida mina ma näen, või jälle mitte teine, aga järgmine asi, õige öelda, on see, et kui sa tead seda, et selle roll, millesse Jumal on sind kutsunud või kutsumas, et selle autor on Jumal, siis üks on kindel, see on põnev. Ma ei tea, et Jumal looks igavaid rolle. Ükskõik saavad vaadata piibli lugusid järjest Taavetist, Joonas, kellest veel Moosesest täiesti mõtetu tegelane, kes oli kuskil põgenik lambaid vaatas, Jumal tõstab ta rahvajuhiks, kes viib välja. No, mingit loogikat ei ole, selles mõttes. Aga see oli Jumala roll, kui Jumal kutsus ja kui sa tõmbad selle paraleeli enda eluga, võibolla sa täna ei näe seda täitpilti, aga kui sa oskad selle paraleeli tõmmata, siis sa saad enda või vähem peaks enda sisse saama selle pointi, et see on põnev. Ma tahan selles olla. Ja viimase punktina ma toks välja seda. Nii nagu filmi ja teatri maailmas, igal rollil on tasu. Kui me näeks seda tasu, mis Johannesel on, Risti Johannesel seal taevas, siis kindlasti oleks selle õiged nimetused, see on õiglane, see on hinnaline tasu, see on kallis, sest ta jäi sellele rollile kindlaks, kuhu Jumal teda kutsus. Ta ei võtnud kellegi teise rolli, vaata, ega see võimalus on ka, ega... Ma ei tea, Pirot peaks küsima, kas teatus on ka, et mõni tahab teise rolli, et no. Aga vaata, inimestena me võime päris elus sama asja teha ju. Aga see häda on see, et me ei sobi tihti. Me ei taha tunnistada, võibolla me ei oska või ei meeldi tunnistada, aga me sobime kõige paremini sellesse rolli, kuhu Jumal on meid kutsunud. Ja ma kutsun sind tegelikult sellel suve ajal võtma aega, kus sõna ülistusmuusikaga palvekambris mõtlistada selle üle, mis on see roll, kuhu sind on kutsutud. Olla selles kindel, julgus, julge ja näha ka neid erinevad komponente selles rollis ja avastada selle rolli nagu suurust ja vägevust ja oleme need, kes ei pane oma rollile ise hinnanguid. Las nii nagu Jeesus pani Johannese rollile hinnangu, laseme Jumalal oma elurollidele hinnangu lõpuks anda ja sest see on õiglane. Sealt tuleb vääriline tasus, on seda väärt ja lõppeks. Sellega käib kaasas see õnnetunne, mille pärast kõik ei tea, mida kõike siin maailmas teevad. See käib selle rolliga kaasas ja laseme Jumalal oma elus seda teha. Tõuseme palveks. Ma ei tea, kus oled sina selle rolli koha peal, oled sa seal poole peal või sa ütled, et ma panen alles susse jalga, et avastada seda. Vahet ei ole. Jumal ei võta rolle tagasi, Jumal ei võta kutsumist tagasi, öeldakse sõnas. Ja see mõte on kindel, et Jumal ei mõtle ümber. Aga see küsimus on, kas meie ütleme jätkuvalt jah, sest meil on vaba tahe. Ja ma kutsun sind jätkuvalt oma südames tegema ruumi Jumale ja ütleme, et Jumal, ükskõik on see, kuidas ma vahest tunnen,
ükskõik, mida ma võibolla täna näen omsesse päeva, üks on kindel. Sinu roll on kõige parem roll, mida sina minu elu jaoks igavikust välja kirjutasid, sest sina oled see autor ja Jumal, kui vähegi ma õpin sind tundma, siis ma saan aru, kui hea sa oled isa. Milline arm ja heldus käib sinuga kaasas ja lihtsalt aita mul seda vastu võtta, aita mul sellest jätkuvat nagu osa saada nii, et see õnnetunne oleks valdav ja et see kindlus ja see nii-öelda julgus oleks minu sees jätkuvalt minna sinuga koos seda rada, seda rolli pidi ja usaldada sind rohkem kui ise ennast. See on see vahest üks võtme küsimus. Usaldada Jumal sind rohkem kui ise ennast ja see on üks põhjus, miks tõsta silmad ära ise endalt ja panna see Jumala peale öelda, et Jumal, sina oled see autor. Ma usun seda. Viise täide, see taevane roll minu elus. Ja ma tänan sind selle eest, et sa oled vägev seda tegemas, mis iganes olukorrad täna on. Seda ma palun iga ühe üle Jeesuse võimsel nimel.